connaissent son nom, mais peu savent ce qu'elle veut vraiment. On dit que si tu marches seul dans la ravine, la nuit, elle peut t'appeler par ton prénom. Qui est Grand-mère Cale? Grand-mère Cale, légende, sorcière, protectrice, punition. Depuis des générations, elle traverse la mémoire créole comme une ombre qui refuse de disparaître. Certains disent qu'elle était une guérisseuse, douce, respectée, tant qu'on la respectait. D'autres racontent que la nuit, ses pieds ne touchaient plus vraiment le sol. Elle vivait recluse dans les hauts. On venait la voir pour soigner un enfant, pour enlever un mauvais sort. Mais en échange, elle prenait quelque chose de toi. Un secret, un souvenir, un morceau de courage. C'est ainsi qu'elle est devenue plus qu'une femme, une présence. Il y a quelques années, un homme de la plaine des Palmistes raconte être rentré tard, vers minuit. Il pleuvait, la route était vide. Au moment où il a traversé le chemin des Calumets, il a vu quelqu'un marcher devant sa voiture. Une silhouette, toute fine, vêtue d'un manteau blanc, trempé par la pluie. Il s'arrête pour l'aider, mais quand il descend du véhicule, il n'y a plus personne. Juste le bruit de la pluie et une voix derrière lui, presque un murmure. Où t'y crois où ça rentre la case? Tu croyais que tu rentrerais chez toi? Il jure qu'il a senti une main glacée se poser sur son épaule. Il s'est retourné, la route était vide. Mais un pas léger s'éloignait derrière lui, sans corps, sans ombre. Grand-mère Cale ne vient pas pour tuer. Elle vient pour rappeler, pour montrer aux vivants ce qu'ils veulent oublier. On dit qu'elle apparaît à ceux qui mentent, à ceux qui trompent, à ceux qui portent la peur dans leur ventre. Si un soir tu marches seul dans la ravine et que le vent murmure ton prénom, surtout ne réponds pas. Car si tu réponds, elle te suivra jusqu'à ce que tu sois prêt à dire la vérité.